Omo khe je bujoni bagwi chwng phaimani boni simalwng. ATTF bai TSR gula guli wngmani, khe a gula guli wngmani pore a Khwichang para chini yang joto nok sok sajak bai kha, sikla kotor kotor no borok church ni bwskango kogwi bwthar kha. Omo khe ani school, ang oro 1992 theke 2012 jora khai thangmani. Bo bebak swnam kha. Hello guys, welcome back to my channel. Phung kaham jotono. Tini 9 tarik November, Saturday. Chwng tini para digi khoroksa chini pastor Biswa Debbarmani bwkrajwkni bujono thang tong. Khe tabuk chwng Mohanpur twi thangnai. Tabuk chwng almost Holy Cross College o sok phaikha. Yang right side Kamalghat Bazar tei Lephunga digi thang. Suja thang tongo ICFAI University. Iko ICFAI yang di thang left side. Chwng khe tabuk bypass twi thang tong. Yang khe Mohanpur SDM thangmani lama left side digi. Age chwng ayang twi thangwi khe ta khe National Highway Road bypass twi thang tong. Belai tabuk chalok thogo. Yang khe age ang school khaimani Dainmara High School. Ayang haino right side ni lama twi thangmano. Chini Tripura ha hinkhe belai khe ha kaham ni bagwi jekunu buphang waphang kaikhe ham nai bwswk ham rubber bagan rok. Chwng 10ta 20 o phaimani, tabuk hinkhe tang Mohanpur o sok phaikha. Chwng je jaga thangnai, a jaga bumung khe Khwichang Borokhathal lai thango. Hinkhe a lama hinkhe belai kaisa important, historical important lama tongo. Abono tini ang phunuknai nirokno. Abo hwnkha khe 1996, 6 tarik November o ATTF bai TSR gula guli wngmani, khe a gula guli wngmani pore a Khwichang para chini yang joto nok sok sajak bai kha. Hinkhe a dino TSR rok bo attack khaijakma ba, TSR rok bahai khe attack khaijak hinkhe ATTF rok ambush tong sogo. Ambush tongmani borok attack khaijak kha, hinkhe borok bahaino ahot tongkha, injury wngkha, haini bagwi borok jolejagwi tini je borok thwinai boni Mongoli Debbarmani bwsa kwnwi Sopon Debbarma tei Niranjan Debbarma hwnwi sikla kotor kotor no borok church ni bwskango kogwi bwthar kha. Aboni bagwi je jaga chwng thangna naimani abo belai khe important tei kha nangmani program wngjago ani bagwi hinkhe. Tamni bagwi khe khoroksa bwrwi ba buma ekloge sikla bwsa aswk 25 bosor, 18 bosorni sikla, masa khe chakri khai tong, masa khe class 12 pori tong. Abo khe bwtharjak kha khe bwswk bwkha breakdown wngkha na. Aboni bagwi khobor mano, bo aphuru rokni simi tini je bwrwi thwinai, bukhuk Mongoli sori haya wngkha hwnwi. Hinkhe ani bagwi chwng kha khamo. Chini Tripura ni itihas o hinkhe obo hai khe mang bwsa kwmamani chwng nugo. Class porijak, BA rok porijak ba 25 26 bosorni sikla chwla rok kogwi bwtharjakmani abo hai ghotna kwbangma tongo. Of course, tabuk hinkhe tei kisa kom wngkha. 1990 decades, 2000 ni decades rogo belai khe chini borok rok kosto manbaikha, kokjak kha, bujak kha, sok sajak kha, abo hai khe nai tongdi nirok ani loge loge. Tak chwng right side, o main road ni right side, Borokhathal digi. Omo khe Urwa para thangmani. Hinkhe oro khe Urwa camp tongo, hinkhe TSR camp. Chwng nugwi manai, omo khe TSR camp. Obono oro besi borokni borok besi bangya. 10, agi khe seven family rok wngkhana, tabuk teisa increase wng. Camp tongma bagwi safety security khe rojakmani bagwi borok tongphai phima kha ta. Hwnkhe phiyaba chini borok rokni khe kwbangma para o bai camp kwrwi safety security rojakya bagwi chwng chini para yakai ma rwo chini Tiprasa rok hwnkhe tei kiphilwi thangmaya. Saint John's School. Obo age camp tongmani, Dugra ni camp. Hinkhe oro kaisa ani experience ghotona wngkha. Abo hinkhe hai 1999 rogo chwng o jaga o Basapara tongmani, yang right side. Tabuk khe juda wng thangbai kha. Aphuru Dugra rok borokni camp yakai thangkheno chini oroni underground ni borok bo wngkhana ba oba rok phano wngkhana, a camp no sok sakha, hinkhe sok sakheno chwng kharwi ma thangkha chini Basapara ni kharwi chwng o twi bru jaga o kharwi ma thangkha horo. Abo most probably November wngnai, 1999 ni November. Ang exact date siliya, hai phano obo kaisa chini ani experience wngkha. Nogo chwng mai chana naimani, tak ma sanai singi mui ekdom kaham khe sungjak tongmani, mui phrai bokong bai. Khe bono ma chaliya, yakai ma thangkha. Khe khoroksa borok hwnmano ang muitu mano. Boni nok khajak phuru, ang kuno buino kuno phano kha saya, ani lai tamo sodei no si ang kha sagwi samai. A dino ang bo abono singi bai mui phrai sungjakno belai khe kha sala ma chaliyani bagwi. Omo khe ani school, ang oro 1992 theke 2012 jora khai thangmani Borokathal Higher Secondary School. Omo khe Borokathal bazar, ani school gandani. Ang Borokathal school o 1992 ni simi 2012, 20 bosor jora khai thangkha. Hinkhe boni pore hinkhe Chandpur High School o transfer, promotion manwi assistant headmistress manwi. Omo khe Borokathal bai tongma gari thangmani, esrai thangmani, Chowmuni. Iko oro Maharaja Bir Bikram statue khailaimani. Yang khe tongma gari thangmani lama. Tei chini Tipra Academy School thangmani lama. Oro tabuk ang kaisa spot nirokno phunuknai, important spot je ang sai phaimani. ATTF rok TSR no ambush khai gula guli wnglaimani. O area no nirok nugwi mankha o hathai, o hathai jaga no borok ambush khaisa tongo. Hinkhe left side yang di nahadi, o building kuphur kuphur khe nirok nukha na. Abo khe Tipra Academy ang tongmani 1996. Hinkhe o hathai o no ATTF rok ambush nasokmani. Hinkhe oro TSR gari no borok kok sokmani. Hinkhe oro kok baiwi o chini school ang jen phunukmani Tipra Academy school phunukmani ayang twi khar thangkha ATTF rok yang twi khe tai. Hinkhe aphuru khe ani chwrai tongmani. Aphuru Merina 2 bochor tei Christina 4 bochor 3 mas tongmani. Hinkhe aphuru bo chwng kirilaiwi chini joto nokni ri rok gana gini bolongo khitharwi ma tonglaijaokha. Tamokhe a jorao omo hai loi tongo je TSR rok chini Tiprasani nok soksanani loi tongo. Jole, borok jole kheno saboni naiya, bolong borok ba underground ni nok de nok ya naiya, public ni nok borok haino sob soksawi bo bwthar. Omo wngkha Kutna thangmani lama je TSR rok yang twi, borok bo injury wngwi borok camp khe Chandpur o tongmani. A Chandpur o camp o thang phuru no tini je thwinai, bujon wngnai ni bwsarokno borok lama o kogwi twlang thangkha ta. Khe tabuk ani right side o hinkhe nirok nuk manai, gari rok, scooty rok kwplwng tamni bagwi hinkhe khe oroni o tabuk Our Lady English Medium High School. Je area o omo hai school English medium tongma bagwi chini Bangla government school ni Bangla medium rok belai khe lata chakha, kwmagwi tongbaikha. Ang bwskango phunuknai Kutna ni SB Senior Basic School ekdom close wngwi thangkha, bolong wngwi thangkha. Khe abo ang phunuknai tei sasa tong sok phainai. Ikle obo hwnkha khe Kutna Bari Senior Basic School. Omono no ang sago bondo wng thangkha hinwi. Tamkhe Our Lady High School ni English medium ni bisi chaliya, ada kilometer rok wngwi mano. Aswkni bagwi oro student ekdom khe kwrwi kha, haini bagwi close wng thangkha school. Government close khlai ma rwkha. Tamkhe student kwrwi kha. Chini destination bo sok phaina naikha. Oro hwnkhe ani right side di Kutna Baptist Church. Omo khe je bujoni bagwi chwng phaimani boni simalwng late Mongoli Debbarma. Boni bwsarokno Sopon Debbarma tei Niranjan Debbarma. Para Kutna Kotor hwno, Kutna Kotor para. Chikon khe tei bwskango tong. Boroni parani bumung khe Kutna Kotor. Chikon khe naro se. O hai de. Norokbo, norokbo chini kok hokmani bagwi tei tini o jorao tongphaini bagwi belai kheno khatungo. Ani bagwi chini okra rokno chwng nukhai belai kheno khatungo. Ani bagwi belai no hambai chini former AGS. Bai Jisu, bo bai sujaknai kwrwi, bono phan gwnang kwplaisa. Tasala thu kwrwirokno swnamkha. Nokhayung twijlangrok, toksa toktwirok, bo bebak swnamkha. Tasala thu kwrwirokno swnamkha. Nokhayung twijlangrok, toksa toktwirok, bo bebak swnamkha. Obono 1996 6 tarik November o TSR rok bai guli khai butharjaknai. Borok hwnkhe Niranjan Debbarma tei khoroksa hwnkhe Sopon Debbarma. O Sopon khe ani student tongo. Boni date of birth 1974. Chwrai khe se thwikha ta. Simalwng khoroksa hwnkhe Niranjan Debbarma tei khoroksa hwnkhe Sopon Debbarma. Niranjan khe dui bai borok okra chakri khai tongkha. Hinkhe Sopon hinkhe class 12 o pori tongmani. Je bo 1996 o 6 tarik November o, ang lamao sai phaima hai borok TSR bai kogwi bwtharjakha church ni bwskango. Tamni khai khe borok Kathalni hathai kam sama jaga o khe ATTF rok TSR no ambush khai kok songma bagwi borok jolejagwi borok nogo phai yang di phai borok no kogwi bwtharkha. Tini hinkhe boni bumani thwiwi charmani din chwng phaimani. Hinkhe bumano chwng belai kheno khairogo. Bumani khasrangma pandao chwng phaimani. Hinkhe jotono haino hai muitu khe rophio. Buma bwswk kosto wngkhana. Bwsa ekloge sikla tor tajak kwthangwi bwtharjakmani. Haini bagwi belai kheno maya nango. Tripuri.